Komrat kasabasının kuvetleri plana koydular genişletmää mezarlıın dolayını, angısı bulunêr muniţipiyanın kenarında, 5,2 ektara. Bunu lääzım yapmaa, çünkü mezarlık şindän sora dolêr. Biz primariyaylan муниципальный совет kararladı 5 gektar burada. 5 gektar şindän hazır, nestetili, сформирован. Biz onnarı şindi hazırlêêrız, сметные документации. Yakın zamannarda lääzım genişletmää mezarlıı, zerä bizdä şindän etişti hepsicii ölüleri, kimi gömerlär, bitkisinädän mezarlıın yok, yani, zerä tezlää lääzım olmayacek, yani, gömmää insanı. Şindi lääzım ileriyä dooru ilerletmää, 5 gektara diiştirmää aulları, yapmaa ortadan bir yol, geniş yol, ani o insan yakışsın, etişsin kendi yakın insannarına, kimi gömdülär burada. Er, angısı lääzım mezarlıı genişletmää deyni, yaşayannarın çorbacılıında bulunêr. Primariya danışêr bu çorbacılara, ki gelsinnär primariyaya hem yazsınnar danışmayı, ani onnar istämeerlär bu er için vergileri ödemää. Biz lääzım şindi insan, kimin var burada uçastkalar, gelsinnär bizä primariyaya, 210-uncu kabinedä, Dmitriy Alekseeviçä, землеустроителя, da onnarlan şindän bir erdä kararlayacez, neredä onnara vermää başka erdä toprak, ani insan istärsä işlemää. Kim istämeer işlemää, onnar da lääzım gelsinnär dä yazsınnar, ani onnara zerä bizim налоговый отдел kararlamasın vergileri. O üzdän isteeriz hepsicinä sölemää, ani kim var burada erleri, kim işleer, gelsinnär dä 210-uncu kabinettä konuşsunnar bizim землеустроителлär. Eni mezarlıın genişlii kurêr 6 ektar.